bida. Scucha Canal 90 FM. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. The best artists in the world, the best programs in Aruba, and all the best hits from today and yesterday. All in one place. 89.9 FM. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. The best artists in the world, the best programs in Aruba, and all the best hits from today and yesterday. All in one place. 89.9 FM. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Giselle Department Store, unda abo ta haña tur kos pa chikito te grandi. Pa e damanan tin blusa, slacks, bermuda, short di tela i hopi mas. Nos tin un surtido grandi di sera kurpa, baby doll, hopi style di underwear, sport bra, lingerie i bra di hopi estilo. Departamento di tas i sapato a kaba di haña un surtido nobo. Pa kabayeronan nos tin t-shirt, polo shirt, Camisa manga largo y cortico, jeans, short, beach shorts y rash guard. Tambe nos departamento di cas tin tur cos pa bo baño, sala, camber y cushina. Si bo ta buscando un regalo of un cadeaubon, ta na Giselle bo mester ta. P'esey, pasa bishita tur departamentonan di Giselle. Giselle ta ofrece bo un parkeerplaats amplio. Nos ta warda bo na Giselle, sirbiendo pueblo di Aruba pa cuarenta aña. Ata Randy a cumpra su penalty shoot di Instacash. El a ricibi su set di kachikachi, cu chens di gana mil florin tur dia garantisa. Tiro! Gol cu kachikachi! Temporada di Mundial, nos ta cumpra penalty shoot. Ricibi bo set di kachikachi. Laga sa una tin wega, cu chens di gana mil florin tur dia. Gol cu kachikachi. Paso ta score mi ta score. Gol cu Kachi kachi. De tempi mundial nos tur ta gané. Gol ku kachi kachi. Ta tur dia prangele. Gol, gol ku kachi kachi. Kumpra un penalty shoot i risibí bo kachi kachi. Bai kue, paso ta gol, gol ku kachi kachi. E campaña aki lo core den full temporada di Mundial. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Fundá na diesocho kuarenta i na Aruba for di diesnuebe ochenta i shete i pronto den nos edifisio nobo na Watty Vos Boulevard. Sagicor Life ta ofresé seguro di bida te ku 65, 70 òf 80 aña, seguro pa spar te edat 65, seguro pa paga estudio di bo yunan, seguro pa henter bida, seguro di bida i salud pa bo empleadonan, hipoteka pa e kas di bo soño i tambe un plan di seguro di bida sin chekeo médiko. Yama na sinku ocho ocho, sinku sero kuater seis òf bishitá nos. Na trabou. trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Ata Randy a cumpra su penalty shoot di Instacash. El a ricibi su set di Kachikachi, cu chens di gana mil florin tur dia garantisa! Tiro! Gol cu Kachikachi! Temporada di Mundial, nos ta cumpra penalty shoot. Ricibi bo set di Kachikachi. Laga sa una tin wega, cu chens di gana mil florin tur dia. Gol cu Kachikachi. Paso ta score mi ta score. Gol cu Kachikachi. De tempi Mundial nos tur ta gane. Gol cu Kachikachi. Ta tur dia brongele. Gol, gol cu Kachikachi. Cumpra un penalty shoot y ricibi bo Kachikachi. Bai cue, paso ta gol, gol cu Kachikachi. E campaña aki lo core den full temporada di Mundial. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, menta tren pan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves dot com pa mas informacion y oferta di membresia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Breaking News Aruba, Nos a confirma e rumornan. Crown Pest Control a lansa oficialmente un ofensiva total. E guera contra pest a cuminsa. Fuentenan ta confirma cu e team di defensa di Crown Pest Control ta moviendo rapidamente, sigurando hogarnan y eliminando comehei, kakalaka, raton y hopi mas menasanan. Ku Crown Pest Control bo kas lo ta un no entry zone. Kiko lo para di e situashon? Viktoria total pa bo i bo famia. Aruba su defensa ta kuminsá awor ku Crown Pest Control. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas de noticia. Awe nos ta djaweps 11 di juni 2026. Y recordando bo ku awe Mundial ta kuminsá oficialmente. Y si ainda bo no a busca bo schedule di Copa Mundial 2026, ainda nos tin aki na na Canal 90. Bo pasa kore buska di bo pa asina bo keda updated y marka tur e golnan ku nos tin pa mira den e Copa Mundial aki 2026. Dus kòrda pasa kinan na Canal 90. Nos a restock e schedulenan pa bo por buska di bo y bo por bai ku esaki pa asina bo ta kla pa awe pa e Copa Mundial ku ta kuminsá awe. Nos ta kuminsá ku e wega di Mexico ku South Africa pa tres or di atardi y tambe despues dies or djanochi tin South Korea ku Ketchia. Asina mes. Y nos lo ta tambe durante tur e dianan aki di Copa Mundial treciendo bo hopi informacion y noticianan alrededor di e tema aki. Mi nomber ta Jenny Rey Dirks y ataki nos titularnan pa awe. E incidentenan Roy Santo a hala atencion di Prome Minister di Infrastructura Rene Herdé y a ta elabora ampliamente riba un incidente lamentabel cu a tuma luga. E nos lo papa tambe un tiki mas tocante e caso di Mike de Meza, tanto abogado Desiree Cruz cu Mike de Meza lo papia tocante con e caso aki ta bayendo te cu awo. Y tambe nos lo papia tocante Master Groomer, que ta pendiente pa haya sa tocante kiko esaki ke men y con Aruba a representa su mes internacionalmente. Y den noticia internacional, Trump ta bisa cu Merca lo dar Iran uno hopi duro awe nochi y ta amenaza di tuma control total di su industria di zeta. Y tambe nos lo tin un update tocante e protestanan pisa cu ta tin na Belfast. Y bo ta sa cu China ta aproba e prome implante comercial di celebro. Y tambe nos noticia algun noticianan di e World Cup 2026 cu ta kick off na Mexico awe. Pa ta exacto na horario di 3 ora akinan pa nos di Aruba y hopi mas tocante di e tematica aki di Copa Mundial 2026 cu nos tur ta anhela masha hopi mes pa por presencia esaki. Y tambe nos lo tin na final nos noticia positivo, awe nos lo papia di e tema ta lo siguiente, mas cu djis un wega, con deporte ta empodera hende, asina mes. Laga nos cuminsa cu nos primer noticia di awe. Den un conferencia di prensa, Minister di Infrastructura, René Herdé, a labora ampliamente riba un incidente lamentabel cu a tuma luga na Rooi Santo. E mandatario a cataloga e situacion aki como uno totalmente inaceptabel pa gobierno di Aruba. E duna un splicacion detaya di e posicion oficial di ehecutivo tras di e suceso aki. Laga nos scucha. Mi ke kuminsá ku lesa un posishon di gobièrnu pa ku e insidente Lamentabel ku a tuma lugá na Rooi Santo na Nort. Den wikènt un área di Rooi Santo na e rooi a wòrdu rosá sin permiso, sin antipashon, sin a akuerdo di gobièrnu den ningun sentido. Mi kier ta hopi kla ku insidente aki pa gobièrnu henter pa Kabinete avp Futuro, pa e departamentonan konserní ku ta aki, direktor di DW, direktor di dip, ku esaki ta inakseptabel. Gobièrnu di Aruba kier enfatisá e importansia di kumpli ku leinan preskribí i prosesonan pa planifikashon espasial responsabel i protekshon di nos rekursonan natural limitá. Aruba tin ley y reglanan clave pa desaroyo espacial estableci den loke na ta yama e Ruimtelijke Ordeningsplan, e ROPV, cu ta determina e procesonan aplicabel pa actividadnan cu ta implica rosa, modifica of desaroya tereno. Konforme e reglanan vigente, aktividatnan di limpiesa di tereno, rosamento, manera ta yama, ta rekerí un aanlegvergunning, permiso pa kuminsá prepará e tereno. Esei tin ku sosodé, bo tin ku haña e permiso ei promé ku kualker trabou físiko por kuminsá. Komo parti di e proseso aki, instansianan tékniko, dip i DOW, Ta evaluá si tin balornan ambiental òf hidróliko presente ariba e tereno. Solamente despues ku e proseso legalmente rekerí wòrdu kompletá por konsiderá otro permiso nesesario inkluyendo permiso di konstrukshon. Den su deklarashon formal Minister Herdé a lansa un atvertensia indikando ku promé ku wòrdu hasí kualkier tipo di moveshon, desaroyo, rosamentu òf konstrukshon riba un tereno, e interesadonan mester pidi i optené e permiso rekerí for di Trempan. Promé ku por hasi kualkier konstrukshon mes. Gobièrnu ta rekonosé ku tantu den presente komo den pasado a surgi situashonnan unda tereno a wòrdu rosá ilegalmente, sin optené e permiso rekerí. Tambe ta tin situashonnan unda kondishonnan stipulá den permiso no a wòrdu kumplí. I di tres, nos ta konsiente unda tereno ta wòrdu rosá ku e meta di krea un situashon, un senario, pa solisitá direktamente permiso di konstrukshon i asina evitá desviá di e proseso legal ku bo mester ha sigui pa haya aanlegvergunning. Ke men ku hende ta krea un situashon rosa anto ora bisa te di guia, ma rosa kaba, duna mi e number. Gobièrnu kier manda un señal kla ku e no ku e ta kondená e akshonnan aki ku ta ignorá prosesonan legal establesí pa desaroyo di tereno. Kumplimentu ku prosesonan aki no ta opshonal. Bo no por skohe pa hasi nan òf keda sin hasi nan. Nan ta obligatorio. Nos ta rekonosé tambe ku awor aki no tin sufisiente instrumento pa tin sankshonnan efektivo pa e tipo di práktikanan ilegal aki. Pa e motibu ei, fortalesementu di kumplimentu, supervishon i aplikashon di lei ta forma parti di agenda di gobièrnu aktual. Nos ta bai, nos a duna kaba instrukshon pa bin ku reglanan, sankshonnan pa violashon di e tipo di prosesonan aki. Gobièrnu ta hasi un yamada na tur propietario di tereno, esnan enkargá ku desaroyo di di proyektonan di konstrukshon, kontratistanan i otronan relevante pa respetá e prosesonan legal aplikabel i traha huntu pa e modelo di desaroyo ku ta legal, responsabel i sostenibel. I finalmente Minister di Infrastruktura a konfirmá ku e kompania ku a rosa Roy Santo a aktua kompletamente kontra lei. Herdé a kondená e hecho aki ta katagol'é komo ilegal. E mandatario a anunsiá ku lo publiká un komunikado ofisial pa asina henter komunidat ta na altura ku no ta aseptá mas situashon fuera di lei ni tampoko iregularidatnan den departamento di dip. Pero laga mi ta hopi kla, nos ta kondená loke a sosodé na Rooi Santo den wikènt. E ta ilegal. Sin kondishon. Bou ningun kondishon e konstrukshon den e roi lo a wòrdu permití. E ta un roi, e ta konosí komo loke nan ta yama e struktura ambiental básiko di Aruba, e ta konosí. Men bou di kondishonnan di ROPV, Nun momento lo a haya permiso pa construi enan. Totalmente ilegal. Y e no ta kere kinan. E personanan of e compania no tabata tin aanlegvergunning, permiso pa prepara tereno. No a pidi ontheffingsvergunning pa haci cambionan di e tereno di acuerdo cu ley. Nan no ta tin verkavelingsplan. Nan no tabata tin permiso pa construccion. Nan ta totalmente fout. Manera mi a bisa awor ei den e komunikado ku nos ta bai publiká, nos ta pensando riba sankshonnan pa futuro. Pero e proyekto aki no ta bai haya permiso. E área yama Rooi Santo. E rooi ta kore di bindi pariba bai te den Saliña. Bo no por bisa mi ku bo no ta sa. Ke mi inakseptabel loke a sosodé. Y cambiando di tema, despues di un proceso largo di mas cu un aña, e acusacionnan serio den direccion di parlamentario Mike de Meza a resulta den loke su defensa ta describi como un asunto insignificante. Abogado señora Desiree Cruz a confirma cu Ministerio Publico a acerca nan pa un asina yama tomzitting, of manera nan bisa na papiamento un cita cu fiscal, caminda a presenta un oferta pa un areglo pa asina e termina e caso penal aki definitivamente. Laga nos scuch'e. Sí, despues di mas cu un aña di hopi acusacionnan di direccion di nos cliente of clientenan, nos a wordo invita algun siman pasa pa nos bini akinan na OM pa un loke nan ta yama un tomzitting. Full algo diferente, el a cuminsa cu lo a comete fraude, cu placa lo a worde laba, cosnan increibel y awor aki ta solamente ta bay over di un Cruz pone na un hockey robes. Eigenlijk pa mi spliké hopi simpel ku no ni ta meneer de mesa mes a ponele pero ya. E awe nan a bin splika nos ku nan ta haya ku tòg nan ta haya ku tin un bon nan ta duna nos un oferta tin un oferta pa wak si nos a tuma e aanbod di ofisier e ora nos no mester bai korte e ora por kaba ku henter e kaso pero esei ta alo ku doño di kurpa lo mester pensa ki si ta bai tumele òf no. E ta ta un aña hopi difícil, hopi fasioso, ku bai bin, manera ku boso sa varios biaha nos a bai korte i nos a haya klaridat segun ku nos a bai yendo korte tur kos nos mester a eksihí i pues a bringa pa kada stap i esei tambe ta tin biaha ta kansa nos ta bisa, pero mas ku tur kos ta ku awor ki nos no ta sinta nos no ta para dilanti korte pero nos a para dilanti OM unda ku nan a invitá. Señor de Meza pa ofrece un schikking pa pa caba cu e caso kidana gewoon pasobra cu obviamente un fout a worde cometi of haci pero awor nos mester mira kico ta e kico esaki lo significa pa meneer de Meza dus esey ta un algo cu nos kier tin un par di dia pa nos pensa. Señora Cruz a usa un metáfora fuerte pa ilustrá kon e kaso aki, den sentido ku argumentando ku e akusashon tabata hopi mas grandi ku e realidat formal. Loke ku a kuminsá grandi a resultá den nada. Laga nos skuch'é. Di tur e grupo grandi di olifante ku ta tin, a keda un fruminga chikitu, pa nos bis'é simpel. Dus tur e kosnan ku nan a bin kuné, el a end up na algu asina chikitu Cu pesey mi no sa para aki dilanti, pero lastra un aña largo bay bin bay bin splica nan mas cu un biaha con e cosnan a bay, cu meneer de Meza no tin ningun culpa den locual cu ta pasando, a splique cu el a cumpli cu tur cos, entrega tur su belastingaangiftesnan laat por ta, pero a entrega nan y tur cos a worde afgehandeld. Dus e splicacion a bay pa OM varios biaha. I mi ta kere tòg nan ta haya, nan tin nan pensamentu, nos tin nos pensamentu. So awor aki nan, nan tin un oferta riba mesa pa nos i ta ta na doñonan di kurpa pa disidí kiko nan lo hasi ku esaki. Dus esei nos ta bai sinta den e dianan ku ta bin. Ta tin un denunsia asi, por fin despues di mas ku un aña nos por a wak e denunsia. I e denunsia ta papia di kosnan hopi grandi ku a end up di ta kompletamente nada. Personanan ku lo mester sa mihó. cu den sala di corte mes a bisa cu no tin ningun debe di belasting nada fout no a pasa eigenlijk y a a keda tur e tempo ta pusha pa eigenlijk susha nomber di señor de Meza y awe bo ta wak cu ta algo asina chikito cu si nos ba wak den totalidad ta hopi hopi hende lo mester bin den cita cu fiscal pa entrega Aangiftes na laat, dus awor aki ta un les pa tur hende ku bo mester entrega nan hopi na tempu, pasobra si no bo por end up kinan i mi ta spera ku bèrdat no no mester Si tin un kruisje robes. Si, si tin un kruisje robes ku no tin ningun konsekuensia, ku no a benadeel, ku no a nada, nada. Y di su banda tambe Parlamentario Mike de Meza tambe a papia tocante procedimento penal cu a pisa riba dje pa mas cu un aña. Si un fout a wòrdu hasi den esei, en prinsipio e persona nei tambe lo mester wòrdu persiguí ku un kruisje ku por ta ta robes òf algu. Den mi kaso e ta papia di un kruisje. Invullen paso tur otro sifranan ta korekto, belastingnan a wòrdu pagá, e kruisje ei no ta perhudiká bo si bo bo bòlta e kon ku bo ke. Ta keda mesun kos. Kila wòrdu anto anto par di kruisjes nei mes ku nos ta papia di dje den algun aña a wòrdu kitá for di e formulier. Dus formulier ku tur hende mester a yena, unda tin mester di yena e kruisjesnan mas, anto despues di tempu a bolbe bin ku e kruisjesnan, dus e ta desproporshonal. Bo sa, ora bo mira e desishonnan aki òf e akusashonnan, enfin, mi akseptá esaki, ya, e kaso ta kla. Imaginá bo, ta kòrda un aña i mei pasá tur e bululu ku ta tin akusashonnan riba Facebook, hendenan ta yama mi ku mi no a paga belasting, bo sa, ta akusá bo di tur sorti kos pa awe. Bo yega, e ta yega te einanan ku un òf ta dos kruisjes, un kruisje òf ta dos no a wòrdu gekruis ku no tin ningun daño di plaka pa gobièrnu di Aruba. I pa sera e tópiko aki, ora a bini e pregunta tokante su postura den partido avp, Mike de Meza duna di konosé ku e ta keda den e fila di e partido bèrdè, Caminda e tin su espacio. Sin embargo, el a probecha pa reitera su posicion fuerte y critico contra e ley di Hoffa. Pensa mi posicion por ta un tiki critico, pero mi ta para pa e interes general. E algemeen belang ta bay mas leu cu partijbelang. Y caminda mi por tin desacuerdo cu mi partido, mi ta bisele straight out. Y na momento cu tin tratamento di diferente leynan, discusionnan den Parlamento, e prome cu mi ta defende ta e pueblo di Aruba. Esey, anto dentro di partido mi tin tur e espacio pa haci esey. Dia cu mi no tin espacio pa haci esey lo mi mester tuma mi conclusion. Pero mi ta hopi straight den esey, bo san sa mi posicion riba e ley di Hoffa y esey no lo cambia. E no ta na parlamentario, ni na gobierno, ni na politico, ni na e gremio comercial, na e gremio sindical. E ta hopi duidelijk. E ta na bo pueblo den su totalidad. Ta pueblo a lucha pa nos autonomia y mañan cu Dios ke si bo ke cambiele, bo tin cu bay bek cerca pueblo prome cu bo cambiele. Esei tabata Mike de Meza. I rekerando bo pa hasi bo kos, de Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I tambe New India Assurance ku seguro di kas, outo i kompania. I nan ta honra bo porsentahe si bo ke hasi bo kambio pa seguro di outo. I tambe Cuts and Curve habri for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. Seitar, ora bo subi kaya perkura bo keda den komunikashon i link up ku Seitar. Optica Moderna tambe ku nan servisio Vap Vap. Hasi bo sita awe mes pa asina bo por hasi bo test, buska bo bril di bista òf bo lensnan nan mes ta fabriká akinan na Aruba. I Subway ku shete sukursal rònt di Aruba pa bo buska bo balans perfekto di proteina i bèrdura. Nos ta bai un break, keda ku nos ora nos bin bèk nos lo kontinuá ku mas notisia internashonal i entre otro nos lo ta papiando ku e presidente Trump di Merka bisa Ku e lo dal Iran hopi duro awe nochi. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta tren pan. Bin bek anochi pa dal un pizza, prome mi bai dos cookie pa hiba. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted Fresco fresco einan mes pa bo kopi kofi mas fresco na Aruba. Pa esun ku ta buska e mihó den botox i fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, siensia i arte ta uni. Nos no ta djis apliká un tratamentu, nos ta skucha, eduká i krea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal, Na servisio di bo konfiansa. Bishita nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo konsulta awe mes. Amei Clinic, aumenta bo beyesa, mantene bo autentisidat. Bou di e solo di nos isla, bo bista merece e miho vision. Bishita Optica Moderna Aruba y combina estilo y precision. Sea bo ta buscando e ultimo coleccion di marca pa un look moderno of lens di alto calidad pa bo bida activo, nan ta ei pa bo. For di examen di bista completo te nos seleccion increibel di bril di solo y contact lens, nan ekipo di experto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Hoy nos ta back y nos ta continua cu nos noticia internacional. E presidente Donald Trump a menasa di hit Iran hopi duro awe nochi y cu el a asumi control completo di su industria di energia, mientras cu un delegacion diplomatico di Qatar a sali for di Teheran despues di conversacionnan di negociacion inexitoso. Iran y Merca a bin ta intercambia atakenan nobo e ultimo dianan. E escalacion a capta atencion di conversacionnan di Conseho di Siguridad di Nacionnan Uni. A Security Council meeting convened to discuss mediation and dialogue for lasting peace in the Middle East against a backdrop of fraying ceasefires and renewed fighting in the region. The UN Secretary General reserved his starkest warning for the confrontation between Washington and Tehran. The ceasefire is more like a lesser fire, as we have seen with the escalating attacks and rhetoric over the last 48 hours. And we should not minimize the risks of a lesser fire becoming full fire or, in another world, full war. Iran's ambassador to the council said it was Washington who broke the ceasefire, not Tehran, but that it will respond. The United States and Israeli regime have repeatedly violated the comprehensive ceasefire of 8 April. In the face of this continuing violation and armed attack, Iran has exercised and will continue to exercise its inherent right to self-defense. The attacks put Gulf states in the line of fire, among them countries that have spent months trying to broker an end to this very conflict. وفي هذا الصدد تدين دولة قطر بشدة The state of Qatar strongly condemns the Iranian attacks against Kuwait, Bahrain, and Jordan. These are a blatant violation of the sovereignty of these countries. The United States, whose strikes on Iranian targets dominated the day, sent a lower level diplomat to the meeting, not its ambassador. Russia urged diplomacy as the only path. We considered the decision of Washington to establish a truce with Iran as the only correct one. Unfortunately, in recent days, we have witnessed fresh potential escalation, and we call on all of the parties to prevent such a scenario. The Security Council met to discuss mediation and lasting peace, but instead maybe saw a ceasefire come undone in real time. Diplomats here concede that the hardest part maybe is not reaching an agreement, but getting that agreement to hold. Gabriel Zondo, Al Jazeera at the United Nations in New York. Y mientras tanto, mando militar superior di Iran a anuncia cu e estrecho di Hormuz ta un bes mas completamente cera. Iran's military central command has announced the full closure of the Strait of Hormuz. In a statement, it said the following from, the, from this moment, due to insecurity in the region, The Strait of Hormuz is declared closed for the passage of all types of vessels, including oil tankers and commercial ships, and any passage will be targeted. America's claim of ships passing through the said strait is denied. Siguiendo cu mas noticia, polis ta desplega cayon di awa mientras cu e protestanan na Belfast ta sigui. Ayera polis a desplegá kayon di awa kontra manifestantenan na Belfast, Irland, despues ku un atake di hinkamentu a provoká dos anochi di intrankilidat. Hadi Alodid, di 30 aña, ku ta un migrante di Sudan, ta enfrentá akusashon di intento di asesinato despues di a hinka e víktima Stephen Ogilvie, lagando e siego. E famia di Ogilvie mes a hasi un apelashon pa pas, bisando ku migrantenan ta hasi un kontribushon profundamente valioso na e pais. All around, the charred remains of the disorder that swept through this city. Whole streets set on fire. Police officers now gathering evidence, but this is a neighborhood still on edge. With the scale of the damage here, it's clear to see this car completely torched. There is rubbish and glass strewn all across the ground here, and over here, someone's home completely destroyed. The impact on this community, colossal. Residents feared for their lives as rioters set anything in their path alight. That, oh my God, we are not safe. These two Ugandan care workers were rescued from their home as it was burning. They, they were already rioters like at the front, and the police could not come in. They couldn't get to you? They couldn't get to us. She passed out. Did you faint? she fainted because of the terrifying situation that she was seeing. Like, she saw death. I was scared of her dying, and I was scared of myself as well being unsafe. Did you feel targeted because of the color of your skin? Yes. Yes. Yes, we were. We were. Very, very much. We cannot go back Thank you. to where mm-hmm. we're staying. It's unsafe. The church where they sought refuge stepped up to help. The pastor evacuating people trapped in their homes as the streets burned. So when I got round there, um, it was mayhem. Uh, there were uh, like four fire engines, uh, hoses all over the road, uh, policemen in riot gear, crowd of guys all standing all ma- masked up with stones in their hands and so on. Um, police, uh, uh, an ambulance parked a, a bit of a distance away because they couldn't get up to the house where they needed to be in to look a- after these women. Over the years, I found myself in many riot situations and going into people's homes who've been attacked and traumatized. And I thought that was a thing of the past. The violence has been condemned by the family of the victim of Monday's knife attack, who has lost an eye and is in hospital. In a statement, they said the unrest was not welcome and urged people not to use the tragedy to spread division. The man, now charged with attempted murder, has appeared in court, named as 30 year old Hadi Alodid, a Sudanese national who claimed asylum as a refugee in 2023. There have been more calls for calm, but there is also fear about what may lie ahead. Milena Veselinovic, Al Jazeera, Belfast. E minister di Reino Uní pa Noord Ierland, Hilary Benn, ta opiná ku ta social media ta instigá e violensianan aki. Social media companies have a very heavy responsibility. It's why we're going to bring forward new powers next week to make it clear that social media companies need to take down illegal content, uh, particularly when we are facing circumstances such as the ones we've seen in Northern Ireland over the last two days. And I just want to convey to you the sense of fear that has spread amongst ethnic minority people in Northern Ireland because they saw the scenes that you and others reported on their screens. And they've also heard about, for example, people being stopped in their cars on the way to work to be asked what their nationality is. Escucha e siguiente noticia, China ta aproba e prome implante comercial di celebro. China a aproba e prome interface invasivo comercial di celebro computer na mundo, birando e prome pais pa trece e tecnologia riba mercado dilanti di competencia manera Neuralink di Elon Musk. Desaroyá pa Neuroco Technology i Tsinghua University, e implante ta aprobá pa adultonan ku parálisis kousá pa leshonnan di e spinal médula. E aparato ta usa sensornan poní riba e membran protektor di e selebro, redusiendo algun di e risgonan asosiá ku implantenan ku ta penetrá e tehido selebral. E sistema ta kombertí señalnan di selebro den komandonan ku ta kontrolá un handschoen robótiko, permitiendo usuarionan pa hasi tareanan di tur dia manera gara opheto, bebe awa, skirbi mas independiente. I China kier bira un lider mundial den implantenan di selebro. Ta antisipá ku sosten fuerte di gobièrnu lo yuda aselerá e proseso aki. I laga nos bai ku notisianan di e World Cup 2026 ku ta kick off na Mexico awe. Manera nos a menshoná awe de dia e apertura di Copa Mundial 2026. E Copa Mundial di FIFA 2026 ta kuminsá ofisialmente awe, 11 di yüni, den stadion di Mexico City. Kaminda e ko-anfitrion Mexico ta enfrentá Suráfrika dilanti di mas ku sinkuenta mil fanátiko i hopi mas lo mira e partido rònt mundu sin duda. E Kopa Mundial aki ta konta ku 48 ekipo i 104 partido den henter Nort Amérika, esta Canada, Merka i Mexico, ku un partisipashon históriko di hermana isla Kòrsou, manera nos a Nos tur sa caba y Corsou su prome partido lo ta djadomingo awor, 14 di juni contra Alemania. Ba scucha. The party's already begun in Mexico City. Fans from across the globe are pouring into the capital ahead of the opening match that FIFA believes could draw as many as 1.5 billion viewers worldwide. Fans representing their home countries are thrilled about the first game. So are Americans. I feel it, and it's alive, and so that's why I'm so excited about being here in, in Mexico City this weekend. For Mexico, it's a chance to showcase itself as one of the largest stages in sports with one of soccer's most iconic venues. Estadio Azteca is set to become the first stadium in World Cup history to host three World Cup opening matches. Stadiums in Guadalajara, Monterrey are also hosting matches. All three stadiums are beefing up security after cartel violence erupted in the country a few months ago. La celebración de la inauguración. The president of Mexico saying the World Cup will be calm and the country is ready, touting the thousands of police officers around venues, advanced surveillance systems, and even robotic dogs designed to help patrol and identify potential threats. The, the streets are crowded with police, so I think it's what to, to be done. But uh, no, the, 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 people are really friendly. We don't uh, face in, uh, any, any problem here. For now, though, the focus remains on opening day, an historic stadium, a global audience measured in the billions, and a country eager to welcome the world. Mexico! Mexico! Pero manera nos por antisipá, Kopa Mundial 2026 no ta sin kontroversia. Infantino di FIFA ta defendé e preis di karchi di Kopa Mundial i e asuntonan di visa. Ayera presidente di FIFA, Gianni Infantino, a defendé preis di ticket pa Mundial i nan ta kore alrededor di entre 140 dòler pa 8.680 dòler. Esaki el a defendé komo tambe e postura di FIFA riba asuntonan di visa. Infantino a yam'é lamentabel ku e rèfri di Somalia, esta Omar Artan, a wòrdu nengá entrada na Merka, bisando ku FIFA no por dikta polítika di gobièrnu. Ademas el a bisa ku fanátikonan mester chill, mester relax tokante esaki i konfia ku FIFA ta trahando behind the scenes pa buska solushon. We have been able, uh, when it comes to, to the US in particular, where the highest number of games are taking place, To organize with the American administration the FIFA pass system, so a speedy procedure to obtain the visas, which I am told is working. Now, maybe it's not working always and with everyone, but in the vast majority of situations, it is. Of course, it is unfortunate as well what happened to Omar, the referee from Somalia. But again, we don't control everything. We try, we will discuss, we will speak, we will see. Maybe sometimes it's good as well to just, chill, relax. We work on everything. We try to solve everything. It's not easy when you have 300,000 accredited people, majority of which from outside of the US, to process them, to vet them. You don't know. Unfortunately, our world is a very aggressive world, and security goes above everything, and you need to respect the decisions which are taken. And when I say to chill, I don't mean to chill and do nothing. I mean to trust us that we are working behind the scenes. Y mientras tanto, scolnan na Ciudad di Mexico ta cera y trahadornan mester traha fo'i cas cu e apertura di Copa Mundial awe. Cu e apertura di Copa Mundial di FIFA tumando lugar awe, Ciudad di Mexico a anuncia e ceramento di scolnan, trabounan y trabounan for di cas pa empleadonan awe 11 di juni. Presidente Claudia Sheinbaum a anuncia cu e decreto tin como meta pa alivia e congestion di trafico y mantene e trankilidad, mirando cu entre otro cu ta tin manifestacion e ultimo dianan aki. Ban scucha. Mexico is all set to host the opening match of the FIFA World Cup, and the country's president, Claudia Sheinbaum, has officially ordered all federal employees in the capital to work remotely on June 11th. Listen in. Todo lo que es trabajo de oficina. All public sector office work are to be done remotely. The same applies to the private and social sectors of Mexico City. They are urged to implement teleworking and remote arrangements for all non-essential administrative activities. And finally, as a third point, the decree proposes the suspension of classes for all educational levels of public and private schools in Mexico City. Trabajo, esquemas a distancia. The government has urged the private sector to do the same to ensure smooth movement across the capital city. Essential services like health, public safety, transport and World Cup related operations will continue. The decision comes amid planned protests that could disrupt traffic in several parts of the city. Now, in recent days, the city has already seen chaos in the streets, the subway and the airport due to last-minute construction and teacher protests. On match day, teachers, truckers, farmers and families of missing persons are also expected to protest. Mexico is co-hosting the World Cup alongside the US and Canada. The opening match will be held between Mexico and South Africa on June 11th. In total, the country will host 13 World Cup matches. Awor, no tur hende na Mexico ta positivo tocante e Copa Mundial. Segun noticiero di CBC News, e ciudad di Mexico ta yenando cu poco rencor di e Copa Mundial prome cu inicio di e torneo. Ban scucha. In Tepito, one of Mexico City's toughest neighborhoods, Salvador Gomez Hubert oversees operations at this field with a history intertwined with the 1970 World Cup, the first hosted by Mexico. The Brazilian side came here with Pele, and they had a game with the neighbors. But this World Cup, Mexico's third, feels different, he says. The Mexican isn't connecting because this World Cup is not for the people, he says, with its sky-high prices for tickets and even official team jerseys. Uber driver David Rosas feels the same way. Pues así emocionado, emocionado, ¿no? Pues es I don't feel excited because it's more about business than it is about the actual World Cup, he says. But Mexico's governments have been boosting excitement, like organizing this record setting human wave along a central Mexico City avenue. The federal government also launched a project to build or repair thousands of pitches across the country. Host sites like Mexico City, Monterrey, and Guadalajara have also undergone major makeovers. All right, what about the rest? But it doesn't puncture through the reality of daily life, says this former municipal politician from the Guadalajara metropolitan area. For many people in Mexico, the problem is uh, they fight every day for survive. ¿Qué es lo que suelen hacer? In Mexico City, urbanization specialist Roberto Remes says most World Cup related construction has made life miserable for the local population and won't improve quality of life. I was a teenager in the uh, 1986 World Cup. I feel very different the, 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 the environment. Whole city blocks lie in rubble. Back then, Mexico City was recovering from the devastating 1985 earthquake that left thousands dead. But if Mexico's team catches fire, so will the country. Me emociona mucho ver qué nos espera con este I'm mundial. excited to see what waits for us with this World Cup, says Iker Jimenez, because anything can happen when the whistle blows. Jorge Barrera, CBC News, Mexico City. I nos ta konkluí ku nos notisia positivo titulá Mas ku djis un wega, kon deporte ta empoderá hende. Asina mes nos ta keda den e den e ambiente, den e título di deporte. Hopi hende ta mira deporte komo entretenimiento, pero rònt mundu e ta wòrdu usá tambe pa mehorá bida, konstruí konfiansa i fortalesé komunidatnan. Nashonnan Uní ta rekonosé deporte komo un hèrmènt poderoso pa edukashon, desaroyo sosial i konstrukshon di pas. Un kantidat di organisashon ta usando deporte pa sostené hende ku ta enfrentá retonan manera pobresa, violensia i eksklushon sosial. Na New York, por ehèmpel, Un programa di patinahe artístiko ta yuda mucha muhénan desaroyá konfiansa, abilidatnan di liderazgo i éksito akadémiko. Na Scotland, programanan di futbòl di kaya ta provevé sosten i un sentido di pertenensia pa hendenan ku no tin kas i ta enfrentá diferente difikultatnan. Na Na Suráfrika, Programanan di surf ta yuda hóbennan di komunidat di komunidatnan desfavoresí pa konstruí resilensia, manehá strès i hasi eskohonan positivo den bida. Mientrastanto, e organisashon karitativo Skateistan, Skateistan, sorry, ta usa skateboarding i edukashon pa empoderá muchanan den diferente paisnan manera entre otro Afganistan, Cambodia i Suráfrika. Ku un enfoke fuerte riba yuda mucha muhénan haña akseso na oportunidatnan. E inisiativa aki ta mustra ku deporte por ta hopi mas ku aktividat físiko. Dor di trese hende huntu, konstruí konfiansa propio i krea oportunidatnan pa kresementu personal, deporte por yuda individuonan i komunidatnan prosperá. Y kora pasa bo busca bo koffie na na coffee break na final di kaya. Kora ku e branchnan di CMB tambe bo tin e Noord Santa Cruz, San Nicolas y Airport Hyatt. Tambe pa brinda bo servicio y informacionnan. Bo tin tambe New India Assurance ku tin e seguronan pa bo y pa bo famia. Y tambe Cuts and Curve fabri for di 5 riba inta te ku 10 or di anochi. Oyentenan recordando bo ku awe Ta e dia ku a kuminsá e Kopa Mundial 2026 pa tres or di atardi. Nos lo por eksperensiá e promé wega di Mexico ku South Africa. I pa djadumingu awo nos lo tin e wega ku hopi di nos lo ta bai ta atento pa mira e seson di Kòrsou kontra di Alemania. Asina mester ta djadumingu awo, probechá e lo ta un or di mèrdia aki nan ora lokal di Aruba pasobra nos tur por disfrutá i apoyá nos hermano isla Kòrsou. I mas ku klaro tur e ekiponan ku nos tur ta gusta durante e Kopa Mundial 2026. Kòrda ku nos tin ainda akinan na Kanal 90 e schedule, e scoreboard kaminda ku bo por buska esaki akinan. Desi tei para kaba na porta pa duna bo bo schedule pa asina bo por tin esaki i yena tur e tur e score. E ta para einan. Hende masha amabel mes kla pa duna bo esaki. Den bo man bo por buska. Bo por buska dos, tres, kuatro pa bo, pa bo koleganan, pa bo famia, pa asina bo ta kla prepará ku bo scoreboard di Kopa Mundial 2026 di Kanal 90 i Interprint. Pa asina bo por tin esaki i marka i pa bo keep up kiko tur ta bai pasa den e temporada aki te na momento ku nos yega na e gran final. Oyentenan masha masha danki pa kompartí ku nos e dia di awe. Nos lo ta bek mayan diesdos ora i mèrdia un bes mas ku Desi trai control i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Y awe nos ta kinan na New India hunto cu Kaveri, kende ta Managing Director, ta bay conta nos un tiki mas tocante tur e servicionan cu nan tin pa nos. Kaveri, conta nos. Mi ta kere tur hende conoce nos pa seguro di auto. Nos ta numero un den motor, pero nos tin mas seguro pa bo. Y kico ta haci New India diferente for di tur? E tabata di generacion pa generacion. Bo mayornan a splica bo, ah no, ami tabata sigura na New India, p'esey bo tambe ta bin. Nos ta ofreci road service completamente gratis si bo tin un polisa vigente na New India. Kier men, cerca nos bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.